Setyembre 6, 2025, Sabado han ikakaruhaan kag duha nga simana han katuigan. Nga na natin ebanghelyo, yan ang adlaw in kinuha didhan ebanghelyo sumala kan San Lucas, kapitulo 6, versikulo 1, tubtub ka 5. Pagbasa tikang han santos nga ebanghelyo sumala kan San Lucas. Usa ka adlaw nga iparahuway, naglata si Jesus ha kaumhan han trigo. Nagtikang aniya mga tinun-an pangutos hin mga uhay han trigo. Nagkuruso-kuso ha ira mga kamot nga nangaon han trigo. Nagsiring inpira nga mga pariseyo. Kay ano nga ginbubuhat niyo ani gindidiri han aton balaod hin pagbuhat ha adlaw nga iparahuway? Ginbaton hera ni Jesus. Waray ba niyo mabasa ang ginbuhat ni David han paggutuma ha iya ngan han iya mga kaupod? Sinulod hiya ha balay han Dios, kinuha hiya han tinapay, nga iginhalad han Dios. Kinaon hiya, ngan iginpakaon liwat ini han iya mga tao. Kundi igindidiri han aton balaod an pagkaon han tinapay nga ginhalad ngadto sa Dios labot han kapadian. Ngan gintapos ni Jesus sin pagsiring, an anak han tawo amo an Ginoo han adlaw nga iparahuway. An ebanghelyo han Ginoo. Pagdayawon ka, Kristo. Maupay nga oras mga kabugtuan ko dida kan Kristo, didahan naton ebanghelyo yan ang adlaw, gimpapahinumdum kita han aton Ginoong Kristo kung ano ba ang tinuod nga katuyuanan han paghataghan Dios hini nga balaod. Kay iton usa nga balaod iginhihimo tungod kay para magkamay-ada kamurayaw, para magkamay-da order ngan harmony. Didahan panahon ni Jesus, ang mga pariseyo ngan mga magturutdohan balaod, in ginagamit ang balaod para han ira kalugaringon nga panuyuanan, para han ira kalugaringon nga advantage. Nahingalimot hira nga ang tuyuhan balaod in para mahirani kita hiton Dios ngan mahirani kita hiton aton igkasitawo. Ngan mga kabugtuan, tikang hini nga aton ebanghelyo na ginsusumatan kita ni Jesus nga kinahanglan maging compassionate kita, maging maluluyon kita hiton aton igkasitawo. Diri unta kita diretso naguhusgar, kay madanay inuuna naton iton paghuhusgar antis iton pagbubulig. Ngan maupay ni nga pahinumdum aton nga kinahanglan bumulig anay kita antis kita magusgar o magmandar hiton aton igkasitawo. Siring pa compassion over condemnation. Ngan madanay asya ini iton angay naton iwasan nga diri kita hinugad hiton mga pariseyo. Kay madanay madagmit kita maghusgar hiton aton igkasitawo. Waray naton pinipili nga adlaw, waray naton pinipili nga lugar hiton aton paghusgar hiton iba. Kundi diri manggud kita maaram hiton kabugusan nga istorya. Sanglit waray naton katungod hin paghusgar hiton aton igkasitawo, labi na gud kay diri kita nakita hiton sulod hiton kasing-kasing hiton iba. Diyos gudla iton nakita hini. Ngan pinakaimportante hiton nga tanan nga hibaro kita ngan hinumdum kita nga iton gilalabawi nga balaod amo iton balaod hiton paghigugma. Ngan nga tanan unta nga aton ginsusunod, ginuhuna-hunaan, ginplaplano in magtutudduha aton hin pagiging mahigugmaon. Sugad hiton paghigugma hiton Dios sa aton nga tanan. Kung may ada naton makuri nga pagpipilian o pagdedesisyonan didat aton kinabuhi, permi naton huna-hunaon nga pilion permi iton opsyon nga magdadaraha aton ngadto hiton mas pagiging mahigugmaon ngan maluluyon hiton aton igkasitawo. Pilion naton permi iton opsyon nga mahinunugad kita kan Kristo. Pilion unta naton permi iton magdadara ha aton ngadto hiton Dios. Amen.